Oh, qui pinse-t-on dèl politique agricole di nosse bon vî rwè Charlemagne ? Bén, si lès magots mètahît on pô mwins d' farène divins leû sâcisse, èt lès bouldjîs on pô pus d' farène divins leû pan, nos magn'rîs sûr dès mèyeûs rètâyes. Majesté, i-n-a à l'uch on drole di coco qui vos r'mousser d'vins. Coco dol roû ? Sûr nén dol roû, dispôy qu'èst marié, i n' mousse pus foû, mins voû-ce qu'i r'mousse d'vins ? Mins nén si dol roû. On ètrandjî avou on coûrt pantalon èt on gros sac so l' dos. Ah bén, nos n' djans nén l' lèyî planté à l'uch. Qu'à coûrt pantalon, i risquereut d'aveûr on freûd soléy. Odoui j' Bon anniversaire pour le 16 avril. Oh, èt ti, d'où vês-se ? Dè Trèmorèdje. Son sègneûr dès cavèrnes dol Hasse èt d' Trîlac. Pardon, presse. Volez-vous on bokèt ? Nèni, mèrci. Dji va prinde l' mén, dji va fé m' afêre. Oh, vos n' vènez nén à pîd di là èwou qu' ça, mètans ? Oh, siya, i-n-a 16 ans qui dj' rote avå là. Oh, oh. Èt mins cloupe. Patrakin. Dji so francès. Mins ti djâses bén l' walon, on Francès. Ayi, dji dwè hopê d' langue èt d' dialècte. Dj'é minme stu tchûzi po l' campagne élèctorale. Come intèrprète. Volez-vous intèrvî à tchôkî ? Ho, ho, ho ! Èt po l' future campagne élèctorale, dji so intèrprète. Vos-èstez, hin ? Vos-èstez fourô, mètans. Nèni, azôte. Mins d'vant d' continuwer, nos-alans tchanter l' tchanson dès 16 ans d'wêve. Ça, c'è-st-one bone idéye. En avant la musique ! Visez l' chèf d'orchèstre. Dj'èstû avou mi po l' Palèstine. Dj'é dèdja vèyu ça. Qui dj'é da Charlot. C'èst tot ? Eh bén, en avant la musique ! I-n-a saqwants sièkes di volà, nos vîs parints tchantint dèdja : Awè, c'èst magnifique. Qwè, n'èst-ce qu'on tot p'tit viyadje, avou à pône dès prèmanadjes. Awè, c'èst magnifique. Èt minme l' rwè di cité-là, au tchèstê aveut one vila. Awè, c'èst magnifique. On n' djâse nén co d' politique, èt co mwins d' problèmes linguistiques. Awè, c'èst magnifique. Toute l'istwêre èst fracas, li p'tit viyadje s' dèvlopa. Awè, c'èst magnifique. Dèsolé pou l' wèrtchète qu'arive, èt awè, tot l' monde s' pléhive. Awè, c'èst magnifique. Èt po tos cès bôs paroissiens, on salve l'èglîje Sint-Sèrnin. Awè, c'èst magnifique. Atout po rîre èt s'amuser, i nous tot zôrs du société. Awè, c'èst magnifique. Adon mi véve totes sôtes dès djins qui nos voulît do bin. Awè, c'èst magnifique. I ènn' a minme dè cès qui sayont dè nos fé rouvyî nosse walon. Awè, c'èst magnifique. Mins totes lès-anéyes ont passé, èt nè l'avans nén co rouvyî. Awè, c'èst magnifique. Èt c'èst po çoula qu'adjoûrdu, vos p'loz hôter lès bourtodjus. Awè, c'èst magnifique. Oh, qui fez-ve po mèstî, don, patron ? Dji so globe-trotter. Qu'as-se dit la ? Globe-trotteur ? Nèni, on globe-trotteur, c'è-st-ôte qui rote tot-avå l' môde. Èt dè qwè vikez-ve ? Dè çou qu' lès djins m' donèt. Dji va fé dès conférinces avå lès scoles. Dji so invité pa dès clubs qui v'lèt qu' dj'èl raconte tot çou qu' dj'é vèyu avå l' môde. Ça, c'èst bén, ça. Dj'é stu fwért bén r'çû adré lès pompiers. Dès binamés djins, çoula, surtout pa on bû on vêre. I n'èstît mètans nén tot a ci djoû-la. Adon dj'é lodjé 15 djoûs a long a-d'zeû dol gâre, adré Albert, vos savez, ci qui pwète lès tèlègrames. Ci-la, on pout dîre qu'èst fîr dè m' cunor. Ah, Albert, c'è-st-on passioné, lu. Mins a propos d' passioné, n'èst-ce nén co l' djeû dol Passion, a l'èglîje ? Si, hin. Avou lès minmes acteûrs qui d'avance ? Mètans, va. Robert Tchadji, il èst dèdja fét au régime. Po poleûr djouwer l' bon Diu, i faut l' taye mannequin, parèt, po fé ci rôle-la. I a rén d'vou prête Mario, c'è-st-on professionnel, lu. Ça n' va nén. I n'a noune bâbe. Adon i n'a nén l' tins. Il èst sôdâr. Il èst sôdâr, oyi, çoula. A l'aviation. Èt a l'aviation, èt vos-î ? I sâye, mins ça n' va nén. I pète pus hôt qu'i n' vole. Dè qué Mario djâsez-ve, don ? Dè ci da Jules. Ci da Jules ? Ayi, ci da Jules. Qui louke toudi d'vins s' mèstî d' mannequin, qu'i lî arive l' minme qu'a Stéphane, l' fi d'Adré l' Vultî, on djoû qu'i s' porminéve tot seû a Lîdje. Ah. Oh, qui lî a-st-i arivé a Stéphane ? Dji pinse qu'i n'a ôte qui va nos tchanter çoula. On djoû al neût qu'i s' porminéve avå lès p'titès vôyes, Stéphane, qu'èst sûr on bê valèt, sûtha djuquè dju manôye. Manôye. Po m' fé passer on bon momint, i m' fâreût one pitite crapôde. Dji n'è né pus noune dispôy lontins, portant dji so fét come lès-ôtes. Adon i a arivé çou qu' nos n'areûs sondjé. Sondjé. One bèle bâcèle lî tapa au côp du. Stéphane sondja : dj'ari motèm chanceûs. Adon, èt al crapôde i d'ha : I d'ha. Mi di, tu m'as hayi dèdja. Dèdja. Èt sins tchicter d'on côp i s' rabrèssot, èt i alonga l' mahon. Èt sins tchicter d'on côp i s' rabrèssot, èt i alonga l' mahon. Dj'asme co d'amoûr d'hà Stéphane, à s' binamé. T'ès bèle come on coûr, dji t' vôreû co côp rabrèsser. Dj'asme co d'amoûr d'hà Stéphane, à s' binamé. T'ès bèle come on coûr, dji t' vôreû co côp rabrèsser. Èt tot-a nos s'apôrceva. Qu' cumére qu'èsteût coqué so l' sofa, avou dès tch'veûs so lès djambes, èt qui lî crèhéve dins l' bâbe. Don on nosse playboy, come on vrêy cow-boy, fout à l'uch son coy. Èt i d'meura tot mèrdussé. I fât co vrêy qu'i aveût l' coûr dreût, mins i s' dèhate qu'aveût avou dol chance, qu'a i areût poulu, s'i aveût voulu, n'areût nî avâ volà avou Lucida. Qu'a i areût voulu, s'i aveût voulu, n'areût nî avâ volà avou Lucida. Li sida. Ayi, li sida. Vola co 'ne maladîye. Ci qui l'a invinté dwèt pèser l' coûp tot noû. Èh nî. Comint, èh nî ? Èh nî, pace qui l' coûp tot noû, c'èst l' mèyeû moyén d' l'atraper. Mins on qui deût loû qu'èl sogne, adon, c'èst l' diâdré dol vôye do martchî, li fi da Gertrude. Poqwè ? Bén là, passé l' nût d' may, i alot tchanter à l'ôtel dès Bins. Èt André fout à l' piscine, in caleçon. Mins come i n'aveût nou mayot, i n' trova rén d' mî qu' d' r'mète sètchi s' slip au four à micro-ondes. C'è-st-à momint çou qu'arive à n-ome dol vôye âtoûne, on djoû qu'èsteût in rivote, adré Mistero à Wéversén. Pinses-tu qu'adré Mistero à Wéversén, on four à micro-ondes ? Ci n'èst rén, i n'aveût nou slip nén pus. Oh, mins qué pus qu' dji vola. Si ça continue, dji pinse qui dj' va fé intèrv'ni l' comission d' cinsure, ça. Èt qu'èst-ce qu'èle advint ? I-n-a Irma dol Gârd, Agnès, li feume d'Alfred. Hélène, li feume da Jeanne. Janice, là, c'èst po l' propagande. Èt i-n-a dès-ôtes, èt dès-ôtes, èt dès-ôtes. Enfin, totes lès feumes dol grosse hêsse, qwè. Lwèsez bén s' relouker, cès-là. L'ôte djoû, après one démonstrâcion d' Tupperware, i alot beûre on vêre tot èssone, adré Madeleine di l'ôtel dol Gârd. Tot èssone ? Sins Irma, èle n'aveût nén seûle, èle. Èt adon ? Adon, èle dimande on pinte avou Guy dol Roux, noste ancyin ex-futur bourgmestre pinsioné dès damades du guêre. Ah, mins là, dji pinse qu'on va poleûr cinsurer l' cru. En avant la musique. Marie-Thérèse, Hélène avou Marie-Anne. Agnès, Gertrude, Zani èt co Anna. Èt co Anna. Quand l' réunion d' possons asteût finîye, n'a none di cisse bane qu'èsteût nêye. Èt totes èles s' r'trouvot d'vant l' mahon. Èt come dès omes bén vites èles décidont. Èles décidont. Di tote façon, lès vîs sont adwèrmis. Nî rinvîye d' beûre, don d'vant d'aler dwèrmi. Tupperware, èles criyint Tupperware, èt ç' n'èst nou hazârd qu'èles s' sont r'trovées. Sèvîjès sôlées, adré Madeleine in bâr. Tupperware, èles criyint Tupperware, èt ç' n'èst nou hazârd qu'èles s' sont r'trovées. Sèvîjès sôlées, adré Madeleine in bâr. À 3 eûres in matin au cabinèt, i èstint tot tot tartané èn-on séweû. Èn-on séweû. Agnès qui n' saveut wisse avou s' brouwèt, sayîve dè l' dèstoper avou sès creû. Èle sèreut pa motchèt son-eûr a l'ôme. Adon s'apèrç'vot qu'èst-ine sès-ins. Èt moussot foû sès payes leûs-adissions. Mins décidot d'ènn' èsse fini tot. R'cav'là. Tupperware, èle crîye Tupperware, èt ç' n'èst nin hasârd qu'èle si sont r'trovées, sès vîjès sôlés, adré Mad'lène a bârd. Tupperware, èle crîye Tupperware, èt ç' n'èst nin hasârd qu'èle si sont r'trovées, sès vîjès sôlés, adré Mad'lène a bârd. Lès-omes si rassemblent po l' r'cwèri. Joseph prit one-lapèje èt one baguète. Èt po qu'i n'ague qu'atake potrî, lu djèri dol fil c'èsteût l' cratchî dol frèt. L' lèd'mwin, lès feumes furot vite pris d' coûrt. Po-z-aler payî leûs-omes èstint d'vant. On vêre, deûs vêres adon trèm'lot todjoûrs. Èt èstint sès feumes, i avint bêcôp dè sang. Tupperware, c'èst grâce a Tupperware, çoula c'è-st-on hasârd, qu'on pout co trèm'ler, sins s' fé ragueuler, adré Mad'lène a bârd. Tupperware, c'èst grâce a Tupperware, çoula c'è-st-on hasârd, qu'on pout co trèm'ler, sins s' fé ragueuler, adré Mad'lène a bârd. Ah bén, dji n' pinse nén qu'Agnès èsteût co capâbe, lu lèd'mwin, dè comprinde çou qui lî aveut arivé. I ènn' a po l' samwin.ne a s' rumète. Ayi, mins çoula c'è-st-a cause dè sès mèhins. Dis, n'as-se jamés sayî dè l' dèzogner, ti ? Oh, siya. Dji l'é min.me massé èt floyî di tos lès sins. Treûs djoûs a long. Mins nén dè bone drèguèle, sés-se. Mins ti pous èsse sûr qu'èle sint difèrince asteûre èt qu'èle si sovint d' mi. Ah, èt po s' sov'ni d' ti, èle si sovint d' ti. Èle a d'mané treûs meûs a long congué d' mârtos sins pus bodjî. Èt Alfred avou mâ dè s' pôrtefeuye. Dj'é dèdja vèyu d' tot avâ l' môde. Mins dès feumes insi, jamés. Min.me a Moscou, èles ni sont nén insi. Comint sont-èles a Moscou ? Toudi bén prôpes èt bén abiyées. Dimande a r'mârtchî a nu, l'èlèctricyin. Oh, qu'a-z-i fét avâ lu, avâ là, lu ? Il èsteût in vacances èt i pinséve r'v'ni d'vins sès frés tot vêla dès pâtis. I n'a nén avâ là dès pâtis ? Siya, mins il a mâ toûrné qui lî a fét pède, on n' trovéve nén çoula l' Russie. Qui c'èst ? I n' sét pus, il a pèrdu l' contact. I n'èsteût nén in corant ? Nèni, mins asteûre il èst branché. On-z-a fét tote l' loumîre là-d'ssus. Portant, Armand, i fét s' pèle a Kispierre. Por mi, on-z-areut sayî dè l' court-circuiter. Èt come i manque dè sûreté, on l'areut mètu in bwète. Ah, i n'areut vèyu qu' dès blawètes. I n'aveut pus qu'one altèrnative. C'èsteût d' prinde l'avion po Moscou. Èt n'aveut-i dès-èscales ? Nèni, c'èsteût on vol continu. Èt qwand qu'i mèta l' pîd al têre, i oût on choc. Totes lès feumes avâ là avint dès tchances. Èt José, s' feume, qu'èsteût d'mané awè, n' véve pus djus d'ènnè trover. Armand aveut pris tot l' stock avou. Mins n'avâ min.me one tchanson po raconter tot çoula. Madame la musique. Armand, nosse pompier, in.me bén lès vacances, èt l'anéye passéye, lès Russes au chasse, dè l' vèy dèbarquer, avou totes sès tchances, po p'leûr rabiyî tos leûs bés molèts. Mi, dj'é stu a Moscou, po r'couvri tos cès bés p'tits coûs. Mi, avou mès valises totes plènes dè pantîs. Li aspî à Moscou, po r'couvri tos sès bês p'tits cous, lu asteut en Russie, avou sès valises totes plènes dè pantîs. José, par malchasse, n'aveut pus dè tchasse, ca nos camarâdes aveut ramassé, èvoya siè feume adré s' vwèzin Jeanne, qui lî rèsponda : Quand on parviendra, quand t'irès à vacances, prinde au payis là qu'i n' fât nén dè tchance, èt fé come on t' dit, nu djase pus tant, ni t'irès pus co mi. Quand t'irès à vacances, prinde au payis là qu'i n' fât nén dè tchasse, èt fé come on t' dit, nu djase pus tant, ni t'irès pus co mi. Oh, n'èst nén cist-Armand là qu'aveut atèri avou s' p'tit avion so l' plèce Rodje à Moscou ? Nèni, c'è-st-on Almand, ci-là, non Armand. Oh, Armand ou Almand, c'èst quâsi l' min.me, va, i-n-a djusse on p'tit êr dè difèrince. Ayi, mins ci n'èst nén toudi l'êr qui fêt l' tchanson. Adon Armand, c'èst nén piloter on avion, i a dèdja domâ miné s' vwèture. Portant, i n' fêt nén 3 mètes à pîd. Il èst co pés qu' Léon d' tirer l' martchand du pneû. I n'inme nén l' roter, Léon ? Oh, nèni. L'an passé, qwand qu'i-n-aveut lès travaus valà l' basse, Léon v'la on djoû aler prinde on film adé André l' fotografe. Mins l' passadje à nivau èsteut copé. P'lèz portant passer à pîd, là. Nèni, c'èsteut trop lôs. Il a stu fé l' toûr po bouhî èmon. Mins i aveut roûvî qui l' pont dol Wèrtchène èsteut clôs èssu. Èt qu'a-st-i fêt, alôrs ? Çou qu'a fêt ? Bén, il a stu prinde s' film à mârdi. C'èst drôle, i-n-a dès djins qui tapèt dès sangs, èt dès-ôtes qui n' lèyèt rén passer, come Gaston, d'ôte Wèrtchène. Oh, qu'a-st-i co fêt, don, Gaston ? I va fôye avâ lès vûtès botèyes qu'on tape au contenêr qu'èst drî l' mâhon comunâl. Ci n'èst nén veûr, mètans. I a du bén beau couplet là-d'ssus. Alôrs, à la musique. Vos savoz qui drî nosse mâhon comunâl, i plate on batch là qu'on mèt lès botèyes. I-n-a dès djins qui tapèt au hadjâr, min.me dès-afêres qui valèt co dès mèyes. Gaston tot foyant a min.me r'trové on lot d'assiètes qu'èsteut co èbalé. Poqwè ? Oh, oh. Èt qu'a-st-i fêt d' cès-assiètes, don ? On cadau po s' feume ? Wè, nèni, ça n' rapwète rén, lès cadaus. Ote l' suite. I r'vèndat ossi on pêre d'assiètes, po mèye franc à s' bèle-fèye Colète, qui lèye saya d' lès r'vinde po l' dobe. Èt ç' n'èsteut nén co trop, mins qwè, Colète, oya qui s' pépére lès-aveut trové èmé lès vêres, èle saya d' discuter so l' pris. Gaston dèt : nèni. I r'vèndat ossi on pêre d'assiètes, po mèye franc à s' bèle-fèye Colète, qui lèye saya d' lès r'vinde po l' dobe. Èt ç' n'èsteut nén co trop, mins qwè, Colète, oya qui s' pépére lès-aveut trové èmé lès vêres, èle saya d' discuter so l' pris. Gaston dèt : nèni. C'èst po çoula qu'i m' sonéve dèdja qui Gaston èt Colète s' brodît on p'tit pô. Ayi, i-n-areut co bén on dj'veu al sope. Portant, en jènèrâl, Gaston n'èst nén mâ pèné. Nèni. Nèni, i a djusse on pô lès dj'veu trop près dol tchèsse. Ah, mins halte là. N'avez quâzî fini dè v' moquer d' mès sudjèts, vos-ôtes ? Valez m' fé rataper lès gris d'ch'veûs. À vos-ôrdes, Majesté. Mins c'èst lu qu'a ataké. Vêci qui c'èst co mi qui deûreut pwèrter l' tchapê. Mins nos, Wèrtchène, i-gn-a co quéques-ôtes dès payisans, hin. Ây, i-gn-a minme di cès qui f'zèt sous côloum do p'tit élevadje. Oh, vos-î dîre, do p'tit élevadje ? Ça vout dîre qu'aclèvèt dès p'titès bièsses. Otint qu'i n' fèzèt qu' ça, qui d' lès-aclèver, i va co. Ây, mins i-gn-a là-d'vins qui lès vèyèt, su lès p'titès bièsses. Qui, par ègzimpe ? Par ègzimpe, Jules dol Vôye Pouhêse. Il a fitché qwate meûs â long qu'aveut dès robètes di sî saminnes à vinde. On lès-a-st-i vindu ? Mins po l' momint, i sayent di vinde lès djônes di leûs djônes. Èt pusqui nos-èstans djustumint ol Vôye Pouhêse, sés-se qui l' p'tit Roland a co on mèstî ? Nén possibe, qui fêt-i asteûre ? Il èst ataché d' prèsse. Oh, qui nén va. Albert de Libaumont èst bén ataché d' cabinèt, lu. On s'atind à sous côpou. Ây, mins volà, ç' n'èst nén l' minme. Roland, lu, i ouvère pou Oscar. C'èst lu qui fêt totes lès bales di foû ol vènâye. Ah, c'èst d' cisse prèsse-là qu' ti djâses. Roland èst ataché d' cabinèt, supôrtant à sès pompiers. Kimint çoula ? Oyi, sèmedi passé, i m'a nassî one eûre â long so l' pont. Mins ç' n'èsteut nén d' çou qu'ènn-aveut mèzâr. C'èst pace qu'i yinme bén dôye çou qui s' raconte aus-épicwêres. I vout co sûr aveûr dès-informacions po mète sès gazètes d'vant l' future campagne élèctorale. Mins nèni, èst co trop twèt. Trop twèt, trop twèt, c'èst ti qui l' dit. Albert, nosse mayeûr, a dèdja c'mincé s' campagne élèctorale, lu. I va visiter totes lès novèlès-intreprises qui s' douvrèt ol comune. C'èst normâl po on bourgmèsse. Ây, mins i 'nn' fêt quand minme on pô trop. Ç' n'èst nén portant pace qu'on va inaugurer on noû garadje qu'i faleut qu'on mète si vwèture ol grâve. Tènez là. On-z-èst veûr toudi. Siya, nos-alans tchanter. Voilà, la musique. Après nos réunions, à l'inaugurâcion, on mèstî on pô à pârt, mins qui asteûre n'èst pus râre. I èst candidat député, come mayeûr après djoûrnéye, profèsseûr à grand lycée, èt sonne co s' p'tite mwatié. Clôzî tapéve do whisky à tos cès qu'avît l'ovré èt invité tos lès-amis. N'a d' cès qu'ont stu vite hînés. Vite hînés, vite hînés. Tos cès vêres di l'amitié l'avît portot dèsoulé, qwârquî v'là ènnè ralé, ol grâve i a stu rèscoulé. I s' dèdjeûne vite couqué, li prumîre qu'èst co admé, so l' vraye aveut portoumé, po l' discrècion assuréye. C'èsteut Coco qui platéve là, èt bén vwêr i brèya : V'noz tchôquer nosse mayeûr, dji pôreu l' conter d'vins mès-eûres. Qwârquî r'v'na à dré s' dame, lèye dè sène one rèclame po on grand-ome politique di prinde one parèye rescwite. N'ârè co sûr on mildjus qu'èst d'vins on-ôte parti, si côloum lès bourtodjus, câr on pô du s' moquer d' ti. Qui vos pinsez, totes cès djins qu'ont vèyu d' fotos so lès-âbes, qui vos pinsez, totes cès djins, totes vèyant toumber plin ol grâve ? Qui vos pinsez, totes cès djins qu'ont vèyu d' fotos so lès-âbes, qui vos pinsez, totes cès djins, totes vèyant toumber plin ol grâve ? Djâme, djâme. Mins lès vwètures vwèteûre audjoûrdu, c'èst co todi one saqwè qui rote. Mins qui rote, qui rote. Bén, Jean-Claude, volà l' marchand d' mazout dol Chène. Il a quand min.me tombé in pane avou l' cîl, lu. In pane di qwè, sés-te ? Du mazout, va. Adon, èla, m' frére Maurice, il a stu ac'ter l'ôte djoû à Lîdje one noûve vwèteûre d'ocâsion. À Lîdje ? Ayi, i pinse qu'èle polûwe måy qu'avant volà. Èt qwand qu'al neû Georgette, su feume, dimanda d' quine coleûr qu'èl noûve vwèteûre èsteût, i l'aveût dja rougué. C'èsteût one vète, mètans. Audjoûrdu, dji vôreû portant d'mander one devinète à p'tit Joseph, li docteûr. One devinète ? Ayi, dji vôreû li d'mander l' difèrince qu'i gn-a ètur l' sida èt one Skoda. Èt qu' n'a-t-i come difèrince ? Bén, l' sida, te l' pous todi li d'ner à nos camarâdes, mins l' Skoda, i n'a pus moyén dè nèscwite. Portant, dji pinse qui Joseph n'a jamés avou on problème po-z-èscwite di sès vwèteûres. Ayi, mins sés-te çou qu'i f'rè qwand tos lès dépôts d'immondices dol comune sèront clôs ? Mins i îrè vinde sès vwèteûres à Lîdje. Po qu' nosse Maurice l' ractôche, mètans. Adon, d' tote manîre, Joseph ni pout nén rôler so l'autoroute. Poqwè, i n'a nén l' vignète ? Nèni, mins po-d'là 70 kilomètres eûre, c'èst trop dandj'reûs. Adon, d' tote manîre, l' vignète, i n' èl fât nén co. Portant, i deûrît. S'i n' l'a rén avou l'âcwè râde, i n'ârît nén mnî. Quî çoula ? Lès-Almands, ça l'zî âreût costé trop tchîr. Mins hôtons pô qu'ôte tchwè asteûre. Émile, t' pére, n'a-t-i nén avou dès voleûrs ol mahon ? Nén vrêmint, mins l' pinsîve, i ènn'a tronte co yeû. I faleut dîre c'è-st-on couyon. Dol nut' i s' rassére come in-otrihon. I a one téle panique dès cabrioleûrs qu'i dwèt l' fignèsse clôs malgré l' sodeûr. Audjoûrdu qu'i dwèt, mitan, mitan, Émile, oh, il a craqué l' platchî ol tchadjodant. Tot côp Julie i dispièrta, èt tot tronant i dèhina au bôrd dè volant. Adon i taye avè l' fignèsse, i l' douva èt c'minça à crîre dè totes sès fwèces. Tot l' vwèsinâdje s' dispièrta, mins nou voleûr ni s' prézinta. Qwand qu'i vèya Julie hossî dol tchèsse, mirou qu'i n'èst nén trop côp prède po 'ne bièsse. Al avè l' tchâpe là qu'aveut oyi l' brut. Tot tronant, songnèt au pris al bon Diu. I prit s' coradje à deûs mins, i douvra l'uch èt tout malné so l' p'tit Alain, qui èmèt l' neût s'aveut r'lèvé po-z-aler fé s' p'tite afêre au cabinèt. Alain dèt : Où vas-tu, papy ? Émile li trâhe : Dji v'neu vwêr si tu étès au lit. I n' pléve nén dîre à si p'tit-ome qu'aveut manqué dè mouri d' sogne. Alain dèt : Où vas-tu, papy ? Émile li trâhe : Dji v'neu vwêr si tu étès au lit. I n' pléve nén dîre à si p'tit-ome qu'aveut manqué dè mouri d' sogne. Avè vos, sés-se. Aveûr sogne d'on p'tit gamin asiate. Ayi, mins Émile ni saveut nén qu'Alain dwèrméve djaudant. Mins c'èst veûr qu'avant-là, i ènn'a dès voleûrs, èt dès violeûrs, mins. Dès violeûrs èssu ? Ayi, dès violeûrs. L'ôte djoû, deûs bâcèles rwârdint l'autobus al mâwot comunâle. Èt i alot s' plinde adré l' police, come qwè qu'i n'avot one greusse vwèture qui passéve èt r'passéve d'vant zèls, tot loukant on drole d'êr. Èh diâbe, èt qu'a fêt l' police ? Gérard cunèhéve l' numèrô d' plaque. C'èsteût nosse Fabien, volà, qui rôdéve si vwèture. Oh ! Après 4 ans, èle n'a nén co rôdé ? Dji n' sé nén, mins lès crapôdes dèhôs qu'avont l' tièsse du rôdeûr. Ah, mins i n'a dès-ôtes, ci-z-avå, qui Fabien, qui rôlèt avå, awè, maman. I n'a tote one bande di djon.nes qui sont passionés d' ralîye. Ah, dji veû qui qu' te vous dîre. I n'a l' Blanc Michel, ci qu' lès gazètes loumèt l' sorcier di Beaumont. Adon i n'a l' p'tit Robert di nosse Maria, ci qui s' prind po Vatanen. Si tchèri come i djâze, ci-là i deûreût gangnî totes lès coûsses. Adon i n'a co Marc, l' fi da Herbert dol BBL. Surtout ci-là. Hôte volà. On londi å matin, après lès bouques di Francorchamps, Marc v'na trotwè so l'ovradje. Trotwè so l'ovradje ? Çou qu'i n' fât nén, oyi, mon Diu, mon Diu. Tês-te don. Enfin, i aveut one d'meûre di bon, èt i a s' camarâde qu'èsteût avou lu : vinez, nos djans aler sayî l' spécial du Ster. C'è-st-one noûve marque di bîre, çoula ? Mins nèni, c'è-st-one bouque di ralîye qu'on loume insi. Ah, èt adon ? Èt adon, i alont. Mins come Marc l' pilote n'èst co vrêmint come Jacques Ickx, å prumî toûrnant, i s' r'trouve d'vins on tchamp. A fwèce di fé l' bièsse, ça d'vléve ariver. Èt al plèce di-z-one d'meûre trotwè, i vént Roland d'meûre è r'târd. Bén fêt por zèls, çoula. V'ni trotwè so l'ovradje, i deûrint èsse punis. Dji pou co biquer, mins ça n' m'ariv'rè jamés. Mins hôte on pô, Patrick. Azôye qui nos noûs pôpiers avint on noû comandant. Ayi, c'èst Joseph, l' fiyasse da Tchina, l'ancien comandant. Èt qu' va fé Tchitchik asteûre ? Bén, i va aler r'lèver lès compteûrs d'êwe avou Frantz, mètans. Mins Joseph, volà l' noû. Èt qu' fêt-i al vèye ? I beut d' l'êwe. Èt i parèt qui lès-ôtes vont s' mète a l'êwe èssu. Ah bén, dji n'é co quéques-ôtes là-d'vins qui vont d'mander leû prépinsion. Pèste. Sûr, va, on n' deût nén seû d' pôpier avou d' l'êwe. On feû d' fouyîre, dji n' di nén. Mins on feû d' fouyîre, c'èst râre audjoûrdu. Dispôy qu'on deût lès ramoner chaque anéye. Èt çoula, qwand qu' lès ramoneûrs fèzint bén leûs-ovradjes, nén come dè cès qui s' trompèt èt qui ramonèt l' fouyîre do vwèzin. Qu'èst-ce qu'a fêt çoula ? Mins l' grand Gunther, volà, dol vôye do Molin, l'ome da Gaby. Ah bén, en avant la musique. Po dèv'ni ramoneûr, i fât studier, saveûr griper lès hâles, sins trète bouquer, roter avå lès teûts, dèhète d'vins lès caves, èt bén s' laver lès mins d'vant dè s' mète al tâve. Gunther fêt tot çoula, èt co bén pus, èt avou si-aprindice, i ouvère fwért djusse. I n'a qu'on p'tit dèfôt, Gunther èst fwért distrêt, èt qwand qu'èst tot là-hôt, i n' sét pus çou qu'i fêt. Onk soleû l'ôte al cave èst sèrî, c'èst-insi qu'on ramone one fouyîre, mins al vèye tos lès teûts s' ravisèt, èt vos savez qui Gunther èst distrêt, l'aprindice l'avât d'zò r'wârdé. Mins i-n-aveût nombreuses qui tindév'nut qu'à Gunther ramoner lès fouyîres do vwèzin, truyant on-êr tyrolien. Tot-à-n-on-côp l' vwèzin, come on sauvadje, moussa tot dèjurant, foû dè s' manadje. Gunther qu'èsteût toneûr, d'on côp candja d' coleûr, èt arèta d' huyî, djèné come on voleûr. L'ome èsteût neûr mâvâ, çoula s' comprind, ca i f'zéve toneûr å si-apartemint. Gunther li èspliqua qui po nèti si seûse, i lî f'reût on cadau, i n' comptereût nén l' mèdeû. Ôque soltint, l'ôte dol câve èst sèrî. C'èst-insi qu'on ramone one fouyîre, mins on l' vèy tos lès deûs s' raviser. Èt çoula, Gunther sins sovèrè, qu'a todjoûrs come one bièsse a froter por nètî lès dègâts qu'aveût fêt, èt qwâqui deût aler quéque pârt po ramoner i bièsse po z'oponer s' bouvier. Ôque soltint, l'ôte dol câve èst sèrî. C'èst-insi qu'on ramone one fouyîre, mins on l' vèy tos lès deûs s' raviser. Èt çoula, Gunther sins sovèrè, qu'a todjoûrs come one bièsse a froter por nètî lès dègâts qu'aveût fêt, èt qwâqui deût aler quéque pârt po ramoner i bièsse po z'oponer s' bouvier. Bén, tot l' monde pout s' bouvier, dist-i l'ursau tot tindou dins l' breûse. Ây, loukez qui l'a passé a Carnaval. I ont sèrvi totes cîses dol grènadine, tot pinsant sèrvi do cassis. Nén po rén qu'i n'aveût nouk quèsteû, çou, ici. Adon, a barbecue dol Hôte-Wêye, Alfred lo martchand d' bîre pinsioné qui sét tot fé, i aveût racwèrdé l' machine po lès glèçons so l' tchôtêye. Pinsez qu' sûr qui l' glèce sèreût nén si freûde. Èt i-n-a d' cès qui s' roûvîyèt, sûr. A qui pinse-t-on ? On dirècteûr do lycée, là-hôt. I aveût organisé on soper al scole li minme djoû qui s' feume qu'èst dirèctrice al Vîye Sâle. I v'léve motèt soper on djoû tranquîlemint. Adon, i-n-a co lès distrêts come a mâre dol Hôte-Wêye. I aveût ac'té on noû aspirateûr a s' feume. I l' dèbala, èt come i in.me l'ôrde, i broûla tot l' carton, avou tos lès-accèsswêres avou. C'èst tèribe çou qu'in.me l' feû, cist-ome-là. Èt azot, i aveût Heini, l' présidint d' l'Arion. Qu'a si roûvîyé, lu ? Èt on djoû qui l'Arion aléve tchanter po d' la Lîdje, Heini, qui lès minéve avou s' vwèture, ala fé dès comissions so l' timps qu'i tchantît. Èst-ine cute dè prinde on taxi ? Ây, mins qwand i aveût fêt l' toûr dès magasins, i r'v'na so wême, a fé so minme dit. Tot lèyant planter là lès tchanteûrs, a Lîdje. Èt ç' fout l'ôte Heini, ci da Jacqueline, qui d'vla fé deûs côps l' vôye. I m' faut on couplet là-d'ssus. L'arion d'vant chaque ègzécucion, al sale dès-eûves, c'èst l' grande réunion. L' présidint Heini deût ète parti, èt fé lu-minme èssu adon l' taxi. Po s'ènn' aler d' wême djusqu'a drine Lîdje, i tchèrdja a l'abèye one pêre d' tîjes, come c'è-st-one oquète bén organisée. Tins qu'i tchantèt, i fét lès magasins. Tins qu'i tchantèt, i fét lès magasins. Qwand qu'ont fini d' fé lès comissions, i r'prind l' vôye èt roûvia l'arion. Èt cès pôvès feumes qui plantint là drî, come cès dol vèye qu'ènn' ont fêt l' mèstî. L'ôte dès Heini, par chance, passéve po là, èt a toûr-z-èle adon lzî èspliqua. Avît minme dit Heini l' rèstaurateûr, po Marie-Thérèse i fêt l' mêsse plongeûr. Po Marie-Thérèse i fêt l' mêsse plongeûr. Èt i fât toudi aveûr l' tchèsse au lêd, hin. Ây, mins Heini n' sondje pus qu'a sès cafès èt a sès rèstaurants. Mins come plongeûr, i parèt qu'i convént quand minme fwért bén. Mins, do momint qu'on batch grand assez por lu. Mins po-z-èsse pus sûr, dji trouve qui l'arion deûreut aler à l'autocar, mi, vos qui f'zèz lès dèplacemints. I passerît portant mwins tchîr. C'èst possibe, mins ç' n'èst nén toudi l'idéal di prinde l' mwins tchîr. Loukez nosse Raymond, il a v'lu aler en vacances en Espagne en autocar. Mins c'èsteut tél'mint bén organisé qui l'autocar ènn' ala lu djoû di d'vant qui ç' qui Raymond pinséve. Èt qu'a-z-i fét ? C'èst nosse Robert qui l' mina dârde so Paris po l' ratraper. Adon, i-gn-a co Edgar do tchèstê. Tu sés, l' fameûs Edgar, qui crîye toudi qu'on twéme à football. On grand voyadjeû rèçu, nosse Edgar. Ayi, l'an passé, il a v'lu aler en vacances en Grèce. Èt il a v'lu aler à mwins tchîr, come toudi. Èt i n'a nén stu ? Siya, c'èsteut po mwins tchîr, mins il a payî deûs côps. Portant, c'è-st-on fin Edgar. Ayi, mins là, c'èst lu qui s'a fét djôde. Dji trouve quand min.me qui lès djins voyadjèt bén co mia audjoûrdu. C'èst vrêy. Mins i gn-a qui s' fèzèt portant passer po dès vrêys payisans, come cès d-asse, volà, al Côte d'Azur. Quî çoula ? N'aveut Paul Doli Beaumont, tu sés, l' dèssinateûr. Robert Dolroux, li filogressé ci Joseph, i n'aveut co José d'Alphonse do tchèstê, èt portant onk dol vèye, Éric, li fi da Fernand l' boutjî do P'tit Chène. Ci qu'on lome li Boutchik. Ayi, i a vinu d'vins on rèstaurant cumander dès calamards farcis. Qu'èst çoula ? Dji n' sé rén. Mins i n' savît nén pus. Quand il ont djusse magnî çou qu'i n'aveut âtoûr, èt il ont lèyî li mèyeûr so l'assiète. Dèmâje, cès djins-là, cès djins-là, surtout qwand qu'i sont à ribote. Azon, l'afêre di Marc, li fi d' nosse sacristin Émile. Oh, nèni. On djoû qu'èsteut à ribote à Charleston, il aveut pièrdu s' portefeuille. Èt c'èst Thierry, li fi d' l'entrepreneûr Lucien de Steinbach, qui l' r'trova. On mârdit tchén avou ci-là. Èt Thierry k'minça à wèdjer avou Marc, come qwè qu'i n'èsteut nén capâbe di fé dès culs blancs avou dès vêres di bîre. Èt adon ? I wèdja po dè mèy. Po dè mèy ? Po dè mèy. Pace qui Thierry wèdjéve avou lès sins da Marc. Èt Marc èrgagnéve one pârtîye chaque côp, come on million vêr. Si bén qui qwand qu' Marc aveut gagné tos sès sins, i n' tinéve pus so sès djambes. Dji pinse qu'Éric va nos tchanter. C'èst si bon di gagner lès wèdjeûrs, di s' fé taper à beû. Ah, c'è-st-on vrêy boneûr. Oh, c'èst si bon. Qwand qu'on plate à contraire, di n' d'meurer pas ouvêrt. Ah, mon Dieu que c'èst bon. C'èst si bon di wèdjer po lès mèy, ça nos vise po boneûr. Mon Dieu, mon Dieu, c'èst bon. Mins tos lès sins qu'èsteut à gagner, c'èsteut lès sins qu'on lî aveut hapé. Oh, c'èst si bon di gagner lès wèdjeûrs, di s' fé taper à beû. Çoula, c'èst l' vrêy boneûr. Mins, Rodolphe Patraque, di qu'a bén co voyadjé. Dji dwè avouwer qui nos vîs totes lès rêzins, qui nosse payis, volà, nosse contréye a passé al politique. Oyi, dji m' sovén d' tos lès sprolèyes di Sègneûr Tatu. C'èst l' prumî côp qu'on djâzéve di Wême, cist-anéye-là. Adon, n'avans stu tchin'ler d'on payis a l'ôte, n'avans min.me stu francès. Adon Napoléon a fêt l' bièsse. Èt l'an 1815, n'avans div'nu Prussiens. Ayi, nos l'avans mani djusqu'a l'an 1918. C'èst one longue maladîye, çoula. Adon n'avans stu an convalèssance di l'an 1918 djusqu'a l'an 1925. C'èst l' docteûr Balsiat qui nos sognéve. Èt nos pinsîmes èsse tranquîles après çoula. Mins l'an 40, i r'v'nont. Èt n'avans r'toumé malâde po 5 ans. Mins asteûre, ça va ? Oh, bin seûr, ça va. I n'a pus qu'a rastoper lès trôs qu'on-z-a fêt avå lès vôyes, cist-anéye. Èst-ce co lès trôs dol guêre, çoula ? Dol guêre, nèni. C'èst tos lès trôs, c'èst tos lès travaus d'a trachî trôs qu'on-z-a fêt a Wême l'an passé. Mins ça deûreut èsse r'fêt po lès-élècsions. Ayi, s'i v'lèt qu'on r'vôte po zèls, i ont intèrèt. Mins hôtez pô, Patraque. N'avans nén co djâzé d' ti, volà. Nos savans djusse qui t'ès francès, mins t'sés nén nos raconter on pô pus. Ossi, dji va min.me lu tchanter. Comint, te sés tchanter ? Oh ayi, come al tèlèvision. Te vas oyi çoula. Dj'é rèscontré lès pus grands rwès, dj'é visité lès grands palès, dj'é abité lès minisses, ayi, mins dji so on charlatan. Dj'é voyadjé tot avå l' monde, dj'é rèscontré on pô d' monde, dj'é crèvé d' seû au Sahara, ayi, mins dji so on charlatan. Dj'inme bin craquer èt raconter totes sôtes di coulibètes. Dj'inme bin magnî èt beûre dins vêre qwand dji so invité. Dj'inme djâzer avou dès mèssieûs qui sont fwêrt haut placés. On n' sét jamés çou qui pôreut lî ariver. So on minteû, soûlârd sèveûr, a difamteûr. Dj'é su adré lès pompiers qui sont toudis a m'aspiter. I m'a stu l' min.me a l' police. Ayi, mins dji so on charlatan. On m'a bin fêt taper l' baguèsse èt mète dès fîs d'arca. I n'aveut plèce qu' lès cassons plins d' picas. On m'a fêt fé dès conférences d'vant dès hopées d' djins. Qwand a l' fin, i n'aveut seûr dès fwêrt malins. Mins dji n'é fêt d'ôte wêre a nous, çoula dji l' pou djurer. I n'a nén fêt d'ôte qui d' nos fé sondjî. C'è-st-on minteû, soûlârd sèveûr. Vos p'lez l' creûre, dji so l' rwè dès raconteûrs, dj'é min.me djondou dès profèsseûrs, dès mêsses di scole èt dès docteûrs. Ayi, mins dji so on charlatan. Olé ! Ça fêt qu' t'ès on minteûr ici. Nèni, dji so raconteûr d' faves. I gn-a tant al gouvèrnemint, i gn-a po tant qui dîrè. Oh bin, c'èst vrêy çou qu' te dis là, i sont tous r'vôtés. Dji pinse su qui d'vins tot çou qu' n'avans raconté, i n'a nén tèlmint dès mintes. Mins i faut qu'èle fêt arindjî on p'tit pô l'afêre, djusse po qu' çoula rime. Mins dji pinse qui nos-avans co todi po cist-anéye. Anfin, dji pinse. Abén, po v' qwiter, nos djans tchanter tortos èssone lu tchant dès bourtodjus. Jacques Veilloux, rèchon, qu'a one saqwè qu'èle y a s' nom. Au Lion po lès Flaminds, au Coq po lès Walons. Lu payis neûr a sès têres, i lu fèt one feû d' bîje. Èt lès-ôtes cantons, on l' sét, on lès dîje. Brussèle, Almagne, èt quéne picèrîye, dji r'grèt'ré. Rubis, Vénus, Baraque, èt Mardi, fameûs cwâré. Ayoû tot çoula, mins vos p'lez r'mèrcî l' bon Diu, ca c'èst wêre dal bourtodju. Bourtodju, c'è-st-one brâve société. Bourtodju, nos-avans po rîre, po lawé. Bourtodju, c'è-st-on nom qui nos va bén. Nos pwinrons n'èst pus qwèter èt dwârder l' tradicion. Avou nosse canèt, nosse canotrîye, èt dès lawèlawyon. N'èst-a qu' nos hûs come one djoyeûse bande dè macralés, èt nos n' nos r'trovans qui po lawé, rîre èt tchanter. Nosse linwe ni s'arète qui po abèye dè hètourêre. Po çoula, fât dîre qui n'èst-a quése èfwêre. A carnaval, nos n' fèsans rén d'ôte qui d' dîre tot plat. Sous l' bozot, nos pinsîs su bén raconter tot bas. C'èst pace qui awè, mès-ôtes, dj'a tortos al pus drole, qui m' plât tchanter dins dès roles. Bourtodju, c'è-st-one brâve société. Bourtodju, nos-avans po rîre, po lawé. Bourtodju, c'è-st-on nom qui nos va bén. Nos pwinrons n'èst pus qwèter èt dwârder l' tradicion. Avou nosse canèt, nosse canotrîye, èt dès lawèlawyon. Bourtodju, c'è-st-one brâve société. Bourtodju, c'è-st-on po rîre, po lawé. Bourtodju, c'è-st-on nom qui nos va bén. Nos pwinrons n'èst pus qwèter èt dwârder l' tradicion. Avou nosse canèt, nosse canotrîye, èt dès lawèlawyon. Èt dès Nos r'mèrcions tortos d'aveûr bén stou si nombreûs come chaque anéye. Èt d'vant d' fini, po ci qu'a l' nostaljîye, nos vos-invitans co a r'prinde tortos èssone po lès 11 sêzons d' wême, lu tchanson d' wême. En avant la musique.